Selamat good sore guys. Nih, aku sekarang mau nge-review tolak angin Sido Muncul nih guys, yang sudah terdaftar di BPOM nih. Tolak jamu, nih obat herbal untuk masuk angin plus madu ya guys ya. Ini untuk batuk kering dan aku bacakan komposisinya, khasiat dan kegunaannya untuk masuk angin dengan gejala lambung, mual, sakit perut, radang, meriang, dan tenggorokan kering. Apa diminum satu saat perjalanan jauh, kecapean dan kurang tidur. Nih guys, kebetulan aku sakit tenggorokan aku sakit kering kayaknya sih dan batuk, dan aku mau mencoba minum obat jamu tolak angin ini ya guys ya. Sebelum diminum guys, dikocok-kocok dulu nih, sebelum diminum dikocok-kocok nih biar kecampur semua rata ya guys ya. Yang suka boleh di komen, di like, komen. Oke guys, nih lihat nih guys ya. Aturan minumnya untuk daya tahan tubuh.